maram laira bigi maram ina khun bigi maram mai pakta bigi maram hai tare ko result haiba result je akhoi yaudragadi masi yaudabigi ne ba khoina mai pakta nyam je masi khoina ina khundrib je kaigino maram khangdabagi maram leitabagi kadawagi khundoino haiba maram do leitabagi si akhoi ngasi laira bisi kaino maram khangdabi maram leitabagi akhoi kadawagi laira no haiba do maram haiba maram je khoina masi phasana masak khangdoktabadagi akhoina apamba ningba pam myam je khoina mingonda tainaba natraga laida tainaduna dum leidumneba masi akhoi isana isada khoina masi maram je khoina hangjaragadi adongi apamba je adongi isa manung de yaubra yaudabra haiba maram je khoina hangjaragadi ko akhoi mangjawna na akhoi kai hai tare hauji fi leiba lifestyle ji akhoi hongbagi kaino je dum phangbang ngudone hongpang ngudone ba adu maram je khangdragadi maram do leitragadi akhoi maram leitana akhoi heta sakchade maram haitana akhoi heta kocha sati maram leitana heta akhoi kaino tawdena maram amma di dum leibam thoine ba asi akhoi na hingi bisu maram amma gi matung ina ne ba asina maram je akhoi fazana masak khangdok bidragadi akhoi gi life te sumaina akhoi gi mamang da hinglaiba sumaina ngasi ju hingiba sumaina hayeng su dum hingdoine ba masina ngasi ji haiba ngasi ji da khoina maram je khangdoga maram je thidogadi hayeng haiba hayeng je akhoi awon ba khara makhai de dum porpang amdoine ba sina khwaidagi khoi gi punchi de yamna maru oi bese karino haiba matamda maram khangdokpa maram thidokpa haiba sina khwaidagi maru oi haibine ba aina haijani gi sina punchi da khoi gi ahong ba khara pamagadi adongi maram dusu mayam ama thibiraga maram mayam ama khoi gi thidokpiraga hongakpa yaba maram mayam do khoina pusan biraga kamain tawgani karai dei fangani haibana singbija khoi thiragadi adom sungsoi soidana hong bai do porpong ngudone ba sina dongi wakal da maram je adoki matik akoina puthokpina ba adoki matik thidokpina ba khogi honabi bai tare